Mastermind Novidade. Awuxeni vavanuna, lana ku vulavula hosi ya muganga, representante da Nova Democracia na província de Gaza. Shaka tsela ngoma. Hi vavanuna, ni kombela ku va ni mi hlamusela swilo leswi hinkwenu mu swi tivaka, kambe ke van'wanyani va rhandza ku tiendla swi fa mahlo hi nge hava la ku vona kumbe va vona hi timhaka ta ku va xava ku dlayiwa. Hi va bava, tiko ra vabya, a tiko ri khomiwe hi mavabyi kusukela loko Mashele a file. A tiko li wele mavokweni ya vayivi lava va nga hi susaka mukolonyi wa ku basa, mara va hi tlhelisela ka mukolonyi wa xikhumba xa ntima a nga kona. A va yisa lava a va le ku fumeni ka tiko para va kota ku benefisiara xitshungu. Va le ku fumeni ka tiko hi ndlela ku vanhu va ta kontrola na manegosi ya vona na va wusala tiko. Loko muka a Mosambike desde ku fa Samora, a ta ni pulani ya ku lava ku revolvera xitshungu. A tiko leyo cinca, leyo khomiwe hi vayivi. Loko buka vo cinca lexi vona va ka xin'wana, ku nghena makonoko, ku huma makonoko, ku nghena sobrinyoko, ku huma sobrinyoko, ku nghena Afrika wa kona. Izeri a tiko kahlekahle li khomiwe hi vanhu lava ngo li kontrolara swa ku ingi tiko leri se la vona, hina van'wanyani hi yo tikuluvela. Majove ya ku tala tiko leri ma heleliwe hi mapimo ya ku hanya, va wele mabyaleni, va tsutsumela ka ku dzaha timbangi, va dzaha swilo vana va ta kota ku khohlwa vusiwana. Mara loko dyambu se ri xile, a droga li hela nqondweni kumbe byala li hela nqondweni, ku vuyela nqondo, ku sala munhu loyi a pimisaka hi vusiwana leri a hanyaka ka loko. Mara hinkwaswo leswi na swi endliwa leswaku a hi na tihosi, ku va swiphukuphuku nje, hikuva swi nga tshemba swibamu swi nga hi wutlela tiko la hina leri ngo li lwela. Se hina majove vo Refila Boy, majove man'wanyani lawa ma nga tshama hansi hi ku nada, a tiko nompodi limbomba na hi le kona. Va lwile na vonavo, va lwa ni mukoloni ku vanhu va mihlula va ta kota ku teka tiko. A va nga onhanga, a hi ku swa swinene swa ku vona ku hi susa ka mukoloni para va ta kota ku hi kolonizara vona hi voxe, a hi nga swi tivi. Ku fiwile la ku nga na nyimpi ka fiwa vafowethu, mara a hi nge tlheleli ndzhaku hi mhaka swona. Hina swoswi hi teka xiboho hi funda ra Nova Democracia, a nga partido leri li faneleke li defendera a timhaka ta xitshungu lexi nga feriwa hi bava. Kusukela ku fa Samora a ku na hosi la ka tiko leri. Khohlwani hi vayivi ntsena va nga nghenela muti va teka ni ri muti. Loko se u feriwa hi bava, muyivi o nghena mun'wana ni mun'wana a tiendlela. A tiko la hina a li rimi, tiko la hina li hanyi ku xava. Loko u lava ku xava nchumu, ku lava ku ya jika Joni, mara loko u huma le Alfred ke ku hi kona va lwa na wewa wun'we, hinkwavo va lava ku dlaka wewa wun'we, tihosi ti lava ku yiva kona. A ku ni rito leri Maxele a tshama ni khuluma, a ku loko nun'wini ya lavakulu ku na bifi ni lavatsongo va lava ku luma, a ku ri misawuni leyi hinkwayo yi yakeke kwaleyo. A tiko leri a nga ha tiko na nchumu. Mati, magezi kun'wanyana ma kona, mara magezi ma kona va le ya ka wona basa wa hina. A minchumu leyi hinkwaswo swi kona la ka hina. A mati ma fambisiwe hi matanki, matanki ya ku man'wana hi madyiswa ku madyekweni matanki kolomo kuma ma rhwala macimba hala maxina eka swa movha leswi va kala va nga swi lavi, va swi rhwala va swi vuyisa haleni ka hina. A van'wana va ku papayi a xave tanki va ta kota ku pfuna xitshungu hi mati, va teka kumbe yunkili ya homu va chelela makatanki, va chelela ku va va fambisa movha lowa wu ngundlangundla, va gamba va pfula hala hansi ku huma chaka leriya, va chela mati, va famba va nyika xitshungu. Nova Simone, sempre com novidade. Why hina hi faneleke hi wuzariwa njhe hi timbyana na hi vanhu ku ri ka ku na hosi nga fumaka tiko na ku nga na xitshungu? Why xitshungu xa hina xi nga pfuni? Vanhu hinkwavo va ni eba hi ta kwihi? Ha tshama kona mfumo wa hina, i mfumo wa wehe wa yini? Mfumo wa ku yivela, mfumo wa ku tlherisela ndzhaku. He va bava, na mi byela leswi, a ku na xindzhuti xa munhu xi nga ta kuluka ku ve n'winyi wa xona a ondza dlaya humaka marhambu. A ku na tiko li nga ta phambeni li nga ta hluvuka ku ve vinyi va rona va nga le nyimeni. A loko u nghenela Maputo, u nghena Maputo wo swi vona swa ku tiko li wile, hi tlhelele ka 1994 hi khwela Magaxa Bertha na Maputo la ku fambiwele rikongo va Mailolo. I tiko lexo li le ku hluvukeni tiko lelo. A loko za u twa ku Maputo xitarata xa anyone, loko se hi vuya ka mavhiya hi seso, a xitarata xa anyone u kuma xikhele xa ku loko u nghena ngo gamela ka matsolo, i xitarata lexa ku ya ku hi mfumo sisi mukolonya yaka la a ku njumba xi endla loko u nghena switaratwini, loko u kuma alkatrawu va sweke tipanela va veketela swiziva. I tiko lexo hi ya kwini ni vanhu va ku fana ni volavo? Hi ya kwini ni vanhu va ku fana ni volavo? A loko za u jikanyana laha ka Masiye u ku ni ya ka Xongwe, a xikhele ho kheta swa ku ni la ku baxile. I xitarata lexi va lunghisa nyama ku ve ku lwa swizivaziva, hi xava movha u ku i movha se u fe suspension, mara maphorisa na vona va le ndzhaku ka wena va lwa na wena munhu va ku ha movha lowu a yi right, ku laveka a xipesawu wa yini kumbe tindlela ti kona ti file. A ni ri ku fanele u rhanga hi ku endla a ndlela yi ve straight se u kota ku va no famba u kobra na vanhu, mara loko u kuma maphorisa ntsena va ku thethisa ntsena, va lava maphepha va lava mali, mara ku na lexi endliwaka. Se i tiko lero hi ya kwini ni tiko ra ku fana na lolero? Loko u cuvuka a loko u xava movha u vuya na wona va le cinca matiriki xin'wana xin'wana, mara a la ka hina la a ku pfuleliwi a tindlela ta ku minchumu i hina byalela swi hina byaleli tiko leri hinkwaswo teki swi hi tikele yo luvela hi yo dya. I tiko u ke u vona tiko la ka pasi la munhu la hela pasi la munhu na u koti swi hela ni na validade kota pasi a passport la ku la ku i tiko fa xikota no lomba ku hanya la va nyika 5 years bra hanya loko swi hela u la ku ntlhani ya renovate u renovate pasi. I tiko la kwini lolero ku endliwa business hi xitalo no pot se a tiko tiki ve tiko la hina hinkwenu hi titwa hi vinyi na hinavo hi hanya laha hi fanele hi na ma-opportunities hinkwayo hinkwenu. Swilo leswi nga la ka tiko leswi swa hina hinkwenu hi fanele hi swi kuma ku fana. A tiko leri a ku na gezi, a tiko leri a ku na mati, a tiko leri a swilo swa kona swi fambi makhelo, a swi twakali swa ku endleka yini, a swi twakali swa ku endleka yini, swo onhekela. Se hi ndlela leyo hina maxovi hina hi swi tivaka swa ku swa yantswa ku ni fa nyamuntlha, mara ni swi tiva swa ku ni lwela nchumu lexi nga ta kota ku pfuna lava taka masiku lama taka. Hi pfula a partir de la ku va a ndlela a hi la ku teka hosi la munhu, hi la ku pumba hi susa madeputati lama a nga vona va fambaka va provhara swilo leswi gamaka swi yimisa xitshungu a ngati xi nga ha tirhi swa xona xitshungu xi tirhela ku va ni xi tirhela ku hakela swikweleti swa ka swi nga ri kona. I tiko la njhani la ka lerimi a ku rimiwi loku hi hanye ku xava hi swi kuma joni hinkwaswo mali ko ra u huma na swo alifadile ntirho fundi a va lava va lavi ku endla nchumu xa ku xi ta pfuna xitshungu la hinkwaswo ti nge hanya hi ku xava. Xa nchumu mara ku na vaministra vanhu lava a va humi magabinete va tshama magabinete u nga ri magabinete a ministra fanele a tshama patini le a vonelela maxaka kusuhani u nga rima gabinete u ta swi tivisa ku a ministra loko a dya kumbe ka kahle va fika va ku komba byanyi va a yima exitratweni le la goke a tinkaxo va n'wi komba byanyi va ku vo mpunga loyi a gama ku ya gasa xa satrabandari gasa ku tirhiwa va rimile ku vo n'wi komba a mfawa wa byanyi 1 2 3 a ku na nchumu loko ku na kumbe i swilo vanhu va nga rima kumbe swimati swo bola movheni va kaxeni a ku na tiempresa ta ku va ni tiko ta ku va ni ti endla yini agroprocessamento de production alimentício a swi endleki swoleswo. A tiko va tikiseriwa mun'wana ni mun'wana lana u hanye ku tivonela. Hi le tikweni hi fanele hina vanhu vinyi va tiko leri hi pfuka hi le lwela, hina vinyi va tiko leri hi fanele hi pfuka hi milenge yimbirhi hi yima hi ku nawu. nga xi endla yena a nga kona i ncini a nga xi endla nothing nothing man wa pfuka munhu a ku lexi a xi endlaku la hinkwavo va nga tala leya Assemblée de République a va lweli nchumu va lwela makhwiri ya vona xisungu kisidani ukovu kisidani vona vo hanya a ku na mali leyi a ku na minawu leyi a provhariwaka swa ku munhu a fanele a ve munhu a hanya njhe hi munhu hi pakeliwa na emovheni lomu ka maxapu hi pakeliwa nge ho va swilo swa kwalukeri swa ka swi nga pfuni nchumu u kha u vona movha ku nghena 15 ya vanhu ku fanele u nghena 30 nompondi vanhu va tenderiwa njhe hi ndlela boyisa loko a fika nyima leya ka movha tlakusa moko va mi nyiketa swa yena a famba loko va ku dibe a mini bazi u kuma swa ku fetrini va vanhu va ku hulukesexa yi na 36 mali i movha leyi pakelaka 15 matiko lexi ndlela so a nova demokrasia i ta ni politika lin'wana la nyiwani la ku hi ta komba swa ku a politika a jogo ya mafiya yo endliwa jogo ti mafiya hi vanhu lava va nga ka mfumo lava va nga teka tiko hi ndlela ku li yiva va ta lomu ku ti endlenge vanhu va kuta va yivetela timali ta mfumo leti va tirhaka va gama va teka timali leti va ya ketela mahotele handle ka matiko va ya ketela switolo handle ka matiko va fuya tihomu switolo handle ka matiko va ya ketela swilo mara a va nyika mintirho vanhu va matiko man'wanyana ku ve tiko la vona lo hlupheka loko a li ku mali leyi va yi yivetelaka tiko leri la vo pfula mintirho lomu ka hina a hi hata ya joni hina hi famba hi xaniseka mani ni ku dlayiwe hi xenophobia ku ve a tihosi ti kona va yiva mali ya hina mara va yaki lomu va ya va yaka ematikweni man'wana. Vanhu va joni va tlanga va hi kurela hi tona i timayini ta hina a mali ya ku yi suke kona ya yaka timayini hala tikhampani tinyingi ti nga kona joni va hi holovisaka hina majangani va ku hi yiva mintirho ya vona le joni i tikhampani ta hina hikuva yimi lava nga swi yiva lava chava ku swi pfula laha hikuva le hina va yiva swi nga swi vona va swi teka va swi pfula joni ene wa hi nga tshameni hansi hi revhindikana hi ta kota ku fana na hina hi ve vinyi ka tiko la hina laha Mozambique la swa kala ku kuma munhu wa joni a tirha la loko a za a tirha la i yo funda a nga fambanga hi vusiwana a nga tanga hi vusiwana mara hina hi se hi ya huma joni hi mhaka vusiwana hi ku tiko leri hi nga endleki hi yo dya hi vinyi va koho hi ya tshama kwini so why hi fanele hi baleka hi nga balekeni hi fanele hi lwela tiko la hina from now na ku mpfuka n'wina vavanuna hinkwenu mpfuka hi lwela tiko leri hi swibamu hi nga hali nkarhi wa ku lwa hi swibamu hi ya lwa hi litiko la hina hi fanele hi vona ende mi nyima leswaku loko leswa mapresidente va le mayini swa bayiro leswa switirhisiwa Dubai va famba va ku va lava va karhi ka mudendetoro karhi ka mudendetoro mu nga pfumeleli ku va lava ku mi vhotisa sweswo ka mi nga swi tivi n'wina va teka tinumere ta makarita va mi vhotisa n'wina a swa ha laveki leswo a hi kontroleni tiko hi yoxe hi pfuke hi yima kusukela ka sweswi hi hina hi fanele hi voneni la tiko avansa no wa rekuva loko fiwa a ku fiwi lexi xi lavaka hi lava ku tiko leri li ve tiko mundzuku va vula swa ku ve ni vavanuna va nga pfuka va lwela loko yo ka hi nga lwanga namuntlha after 70 years na mi byela a hi pfukeni vavanuna a hi fambeni. Masterminding Novidade.